present here, respected chief guest, chairman, and to all the dignitaries and elders that are present here. The Pui Shokshao Luida Phanit cum Cultural Day, I invite you all on this day, on 30th January 2024. First, we will have a theme song, introduction song, our theme song, and to be followed, Haokaphok Seihā, M. Huimi. Seihā sāsei. Shakshong ngalei phashok khami, kazing ngalei kasā Akhava Varivara. Achālakha awo ayibingna ngalei hili ungshomlaga, meithalong somkhari atam chitharan, awo ayibingli hithāda custom singlaga okthuilu da nana tammi kahai chi, aja ara azābing saikorana Varivara chi katonga paida masāra sālala, matek akhana khuilaga, shichin zatdakla saikora chi nawui leishilu khamashan heiromida, aja leida khalei khanuithotbing saikorali kaping kapang amida, khamashung mida, Proho ngatarti kahaina, nawui mangāli thankashapwui, sākashapwui pangshapla milu da, phungkhamataiya ithum saikorana seihā sāli. Arui atam hitharan nawui mangāli, ithumwui khayāshi khangayiya, SU na achālakha awo ayibingwui ngashan, zimiksho dei, zimiksho hili, Proho inaugurate sākhavai ngarānda khalei hi, nawui leikashilu khamashan ashungmida, Proho, ithum Naganao akhana kaji theilaga, nali masot kachika nali seihā kasā hi, nawui lukhamashan apam chili khuisangmida ka, Proho ithumli kasomilu. Saikora hi ngatangkhami Proho Jesu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Now we will have a ribbon cutting by the chief guest, Sir Tuna Tuo. He is in service of two office, ADM Jessami and SDO Chingai. I give time to Sir Tuna Tuo. I apologize. There are three chief guests. First, Sir Tunatuo, ADM Jessami and SDO Chingai. Sir Hanyo Luke Rungsung, SDC Ukhrul. Three, Riamei Changmei, SDC, PODC office. Now we will have a welcome note address by the General Chairman. I give time to the General Chairman. Khantakna atam mida leilaga, atam kashi kahi tada khuihaoge. Khantakna matam bibibige. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛ ꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅꯕ ꯇꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ welcome note ꯃꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯪ ꯊꯝꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 2024ꯒꯤ Seed Sowing Festivalꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Culture Day ꯍꯥꯏꯕ program ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕ, ꯄꯥꯏꯈꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ Secretariat Officeꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥ ꯃꯥꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ programꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ program ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯁꯣ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ on behalfꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ welcome note ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯛ ꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ cultureꯒꯤ chief guest ꯑꯅꯤꯔꯥ, ꯑꯍꯨꯝꯔꯥ, ꯃꯔꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯇꯛꯅ, moderatorꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ, ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯛ ꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅꯗꯅ ꯃꯣꯏꯅ chief guest ꯇꯧꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯛ ꯃꯥꯏ ꯇꯥꯛꯆꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯛꯁꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯝꯕꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯡ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯃꯤꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ chief guest, chief guest ꯃꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯐꯝꯅ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ SDO ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ center SDOꯁꯤ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝ present ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ Sir Tuna, ADM Jessami, SDO Chingai. ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ receive ꯇꯧꯕꯤꯖꯔꯨ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ Hanyo Lok Rungsong, SDC, Ukhrul. Hina Tangkhulnaone, a hi Tuluwuine. To, nabona kodam lo. Sangmilākra kya ko, sir. Kodam, stop. Ahumsubada Raimai Changmai, SDC, BO, DC Office, Ukhrul. Ashi kathumli ngasoda, ngasonao khani kathum ngasoraida lei. Ina aming pāda mige, ishiwui, ina aming mathang mathang pāda mige. Banya R Shimray, Ngaingawui eina ne, Mister Banya R Shimray, anala apam hili rāpamda lei, kha hili kakāmilu. Kakhaneli Angrit N G Zimik, Ringuiwui eina ne. Kakathumali Khayingthing Shimray, Ukhrulwui eina ne. Khanaowa sāda Ramngachan Ningshen, Mister Ramngachan Ningshen. Apam hili maleimala, Mister Ramngachan Ningshen? Ramngachan Ningshen maleimala? Okay. A maleisākha, ai chalo, arui naomeikapta ishiwui program, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ program ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯒ, ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ role ꯂꯧꯕꯤꯕ, ꯊꯧꯗꯥꯡ respond ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯛꯁꯣꯒꯤ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯗꯤ Mister Dongyang Shatsang. Thank you. Thank you, thank you. Zakmai kachithei atam chi hi eina tangsāmara, zatthakai, malaikai, mavākapai leisālala chi ashama hāngmiphalo, hāngrāsālo, chipa chi kashap eina ithumna fill up sāmira. Ara Ina khuiki kaji atam chi hina tanghaowa, ningshira. Thank you, Chairman. Now we will have a short message by the Chief Guest. First, Sir Tuna Tuo, ADM Jessami and SDO Chingai. First, I would like to call upon Sir Tuna Tuo to give a short message. Very warm good morning and happy Luita Phanit. Respected Luke SDC, respected Remai SDC Ukhrul, the headman of this Poi and village authority, the pastors, all the invitees, and the people gathered here. Yam nungai. Sida noigi kumai aphaba, very colorful, rich culture display tauba asi maraksida ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ invite ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇ part of your celebration ꯗ ꯀꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ. It's truly a pleasure. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯏꯁꯦ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ plan ꯂꯩꯕꯅꯦ. Because ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏ posting ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯆꯧꯐꯨꯡ, ꯆꯃꯨ, ꯅꯝꯂꯤ, ꯋꯥꯡꯂꯤ ꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯖꯦꯁꯥꯃꯤ ꯐꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯝꯁꯦ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ area, even Western, ꯃꯥꯏꯆꯣꯡ, ꯇꯣꯔꯥ, ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ. Except ꯑꯁꯤꯒꯤ range, ꯄꯣꯏ, ꯍꯨꯏꯁꯨ, ꯁꯤꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯈꯃꯁꯣꯝ, ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ plan ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯅꯣꯏꯅ invite ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ. Thank you so much, and I wish everybody a very happy Luita Phanit. I think some other villages call it Lurup Phanit or something, right? I think it's the one and the same. So, ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ. Though it's very far from ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ, from the district headquarter, state capital ꯗꯒꯤ, almost Myanmar border ꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, I didn't expect this to be this good. ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯩ, ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏ, weather also it's very pleasant. So, thank you, and as a sub-divisional officer of this area, I'll do my best to serve all of you. I'll extend all possible, this thing, from my side, from my office, to the extent to the village, any sort of help in whatever capacity my office can render to the people of this village. And I wish everyone a very happy Luita Phanit again. ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ. His name is ꯃꯅꯤꯡꯉꯝꯕ. ꯃꯅꯤꯡꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ engineer, National Highway NHIDCL ꯒꯤ engineer ꯅꯤ. ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ, ꯃꯣꯏꯒꯤ GM handing over, taken over, transfer ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯁꯤ program ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯥꯞ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ. But nevertheless, ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯎꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ through ꯗ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. So, from my side as well as from my friend ꯃꯅꯤꯡꯉꯝꯕ ꯗꯒꯤ small token ꯑꯃ ꯅꯣꯏ organizing committee ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃ receive ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, sir. Thank you, everyone. Thank you, sir, for your message and your experience that you have shared. And thank you for all the way that you have traveled from the Ukhrul to be part of this seed sowing festival cum cultural day. Now, next, I would like to call upon Sir Hanyo Lukrungsung, SDC Ukhrul, to give a small message. Luira Phanitwui ringphā salam phongshokda lei. Ina Hanyo Luke Rungsungne, Ukhrulwui SDC. Arui ishi SDO la rāngailāk eina leikasāne kha ot kasak leida, atam chi machikapaithu chieina marāthu jine. Aja hili rālaga thāda ringphālāka jiakha, hithāda khararnaobingna hithāda thānlaga khanuithotbingli, hithāda ithum āwo āyina hithāda sāsai kaji chi, chi thāda tamchithei phungra kaji chi, nathumwui ningli kazang chi, chi i theilaga chi ringphālāka. Ila Ukhrulli mapamkāmda, thāda Tangkhul tuila shenglāk majimana laga, thāda kasā khavāla tarākha matheimana. Kha thāda hili rālaga thāda naramli thāda kakathei hi, thāda ringphālāka. Chungda lam tuivai lam leimana, atamla ishi khokhuida kazanghaida hivak kateowa khakatotla leithuihaira, chieina i sāngda lam matuiluike. Kha ishi SDO kala iwui ngasotnao hi SDC Raimei, kala ishinala thāda ringphā phongshokda pānglanao akha mingai. Chieina Chairman nana kha khuimihaola. Jangmei, you can please pass. Cho, ningshinaire. Cho. Thank you, sir, for your small message. Next, Sir Riamei Changmei, SDC PO, DC Ukhrul, to give a small message. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ chief guest, ꯑꯩꯈꯣꯏ Sir Dunado, ADM Jessami, ꯑꯩꯒꯤ colleague ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ Luke Hanyo Runchung, SDC Ukhrul, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯑꯃꯗꯤ pastor ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯂꯨꯏꯇꯥ ꯐꯅꯤꯠꯀꯤ greetings ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯖꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯄꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯅ in a grand manner, in a very colorful and delightful manner, ꯅꯣꯏꯅ extravagant event ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ cultureꯁꯨ preserve ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ, traditionꯁꯨ continuity ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ Christianityꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯣꯜꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯄꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ, as we celebrate, ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ continuityꯁꯦ ꯐꯖꯅ preserveꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ tradition culture ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯁꯨ ꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯁꯨ ꯏꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ in particular ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ Thank you. Thank you, sir. Now I'd like to give time to General Chairman. Ngashai ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯦ꯫ Athang ningkashi panglan khamili mi akha khani makazang leihaoida, arui ina Hoshok Maman athumna apam hili rālaga khara khuimilu. Khare sāda Ningshar Kashak, Whistle, kakathumali Ningam Kharei, Ningshilāka. I thank to all the three chief guests for giving us your inspirational message, and we extend and our gratitude towards for being part of this Luira Phanit. And in future, we would like to have you once again in days to come. Aruiva, guest of honor li atam midalei, ana kashutwui atam chi kharā khuimiranu. Guest of honor, Reverend Ramthing Alangnao, local pastor, Pui Baptist Church. Respected ADM oblique SDO Chingai, respected Rimai Changmai SDC oblique PODC office Ukhrul, respected Hungyo Luk Rungsung SDC Ukhrul, headman of Paoi village, chairman Shakshou Dang, functionaries, aduga ahal lamal shida tilliba noi mayam marakshida kumshigi shigumba khwaidagi nungairaba festival, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ seed sowing festival, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ programda pastor ꯕꯨꯁꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ program guest of honor ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯍꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ Ithumna hithāda hikathā Luira Phanit, Luita Phanit khamayon hili phaningungarum khangai khamataiya akhava, awo ayibingna hikathā phanit hi athumwui ngashan khamataiya ngashan akha sāda hithāda khuikharāna. Zimiksho 12 kashungda mayon kasā, khararnaobingna hāngrā khamaron, hikathā phanit hiva kakhalat leilāka, hiva shimkhur khokkha sālaga, ram khokkha sālaga, wungnaona, hangvana, ramwui administration singmilaga ngaziplāk eina okathuiwui azakna, kala shimkhur ngaziplāk eina kharing kharakwui azakna da hānga. Chivāng eina hi khare thang, awungana kayāngli Luirawui, Luitawui han chi vāmashokra mira. Ana khuishokmi kahaina, awungana ot saikora chi sharphor chi sāmi kahaina, kakhane athang shimlak kachivana khuishokki jina. Preiva ngarābingna ithumna zingkumwui machi, amachi sāki kaji, kayākha chi ngarān kazakzak hailaga awungana share sāmi kahai chitharan, ina thuikashāli, ishi Tangwui, Alung Tangwuiva, Yamkui hiwui kahā thing khalei pam chili, ava ngarābingna sopkaili khuiphunglaga mathālāk eina chili vālingsanga kaji khararchan lei. Hithāda chithang chi lingsangmihailaga, zimiksho 10 thang mahon mapao sālaga, pamlaga, 11 kakashunga zimiksho thang chi, han, mayarnaobingna han aphālaga, chili khanaowa amachi sālaga, Yamkuili pairuila, khikhikhala, kachichā shimkhurna ngarān kahaiya pairui chila, amachi chi alinglaga mathālāk eina awo ayina kaphunga sopkai chieina khummihailaga, chi mathālāk eina kharngasakki jina. Kala hi mathālāk eina kharlaga zingkum mahai kaji hi saklāk eina sharphor kasāna. Awo ayibingna hiyākha theivai. Athumna kathei kasā khavā chili athumna hiyākha ina okathuili ringkapai hi, ina okathuili khayākakā hi, ina okathuili zākhavai mangkhavai, chirchomri eina okathui hi kasā khavā Varivarana khamina kaji hi theikazakzaklaga chili share sālaga okathui hi aja ithumna phaningungda khaleina. Hithāda lumlao sāphāphā kaji maningmana. Ishāwo ishāyibing, ngashan hiyākha shānga, kala hiyākha kashunga, dharma hiyākha lei, khokkha sai, ngaziplāka, khuwui kathānabing chili yangkai, athumna thanlaga khokkha yangkasāda khungaziplāk eina okthui. Shimkhurli ava avābingna shimkhurwui sharphor mathālāk eina singkāmilaga okthuiya. Khangazipa ram akha sai, aja ithumna sāda khalei ngashan hi khipākha ithum khanuithotna khuishok maningmana. Awo ayina sākharā chi aruila ithum maphāshok ngakānranga. Ara kathem thangkhamei kachungkha rāmanmanlaga, ngashan hi, hina Naganaona, Tangkhulna, Nagalala, Tangkhullala Puinaona kaji hi ithumwui ngashan hi eina theida khaleina. Arui ngashan hili ithum Tangkhulna mahon mapao kachungkha sālala ram ramwui khangatei leiserda khaleina. Aja iramna sāda khalei hi Puiwui ngashan china. Chivang eina khanuithotbing, hikathā Luita Phanit hiva thāda zangphalungwuida khamayon maningmana. Kha hili ithumna zingkum katharwui ot mangā katonga sāphok haora kaji chitharan, ameo chili awo ayina Varivara ithumli ngatangkhamiya Jishu Khrista hili matheiranglaga chithāda sharphor sālaga okthui kasāna. Hi leiya da okthuiya shimkhur chi mahon mapao sākashapa shimkhur sai, maran sākashapa shimkhur sai, mili phāwui kashapa shimkhur sai kaji hi ithum chi shānkhuisa, ringphālāka aja.